Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat nang Teresita Wico. Birthday Thanksgiving da di Father Aristotel de la Cruz, Father Marvin Dizon, Bel Katikbak, Bambi Goson, at Rosalie Canda. Wedding anniversary, Al and Maricel Soriano Manalo. Speedy recovery, Mercedes Nucup, Beson Singh, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nucup. Antimurin ding sablang kaladua king purgatorio at ding kaladua da di Domingo Senior, King Ralph, Agustin, Loreta, Loreto, Aleli, Sister Mary Rosary, OSB, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Luz, Lydia, at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Sanang mengkus tuki kakanaku, sanang mengkus maglakad tulut ku, nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat a limu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat a limu. Kuaresma, panaun ning grasya, Kuaresma ning kepepalasa, lawan mu gulut mu tuki saku, saupan mu ka kakurus pusanan ku. Lawan mu gulut mu tuki saku, saupan mu ka kakurus pusanan ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Ba tang abebeng matampang ganap kaniting banal a kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang daratang ban tipunan ding bansa king kapayapan ning kekang kayarian. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at karing sakramento, ban pasiknangan mu kami king kabanalan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang daratang king ligaya, kambe ning kaligtasan, para king kekang balayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kambe ning malugud mung pamaningat, antabayanan mu sa ing inumpisan ming pamagpenitensya. Saupan mu keng mibata, kambe ning lugud at katapatan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, Kulisak kang masikan anggang binit mu. Sabian mu karing memalen kung Israelita ing kasalanan da. Sasamban da ku aldo-aldo, at sasabian da king matula lang buring abalu ring tuntunan ku at pamintuan ding kanakung kautusan. Aduan da ing dinan ku lang kautusan a makatuliran at matutula lang sasamba kanaku. Ngarang mengutang ding tau, "Bakit kailangan pa ing mag-ayunu tamu, nung e na katamu rin pansinan ning Ginu? Bakit kailangan pa ing pairanup tamu, nung e na katamu rin papansinan?" Nganang mekibat ding Ginu karela, "King kamatutuanan, kabang mag-ayunu kayu, iyagnan yu naman ing pamanintun yu king sarili yung kapakanan, at gigipitan yu la ring magobra yu. Minuli mu ing pamag-ayunu yu king pamipate-pate at tumbukan. E ku pakiramdaman ing panalangin yu nung makanyan mu ing pamag-ayunu yu. Pasakitan yu ing sarili yu neng mag-ayunu kayu. Duruku yu la ring buntuk yu, anti ing bulung ning tanaman, a miladlad kayung langgotsi ampon mibibiling abu ban pagkeran yu. Iti wari ing ausan yung pamag-ayunu? Isipan yu mu galang king tutula ku king dapat yung yan? O ini ing pamag-ayunung buri ku? Ilako yu la ring tanikala ning pamanggipit, ipatupad ing hustisya, at gawan malaya ring magigipit. Dinan yu la king pamangan yu ring danupan, at ibuklat ding pibale-bale yu para karing pakakalulung alang tuknangan. Dinan yu lang imalan ding lubas, at e yu la tatanggian saupan ding kamag-anak yu. Kanita, sunlag ya kekayu ing lupa ku, anti ing aldo neng abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili kung atyu kekayu ban iligtas da kayu. Ing pangayatyu ku kekayu, yang mingat king sablang aldo ning bie yu. Pakibatan da kayu potang manalangin kayu kanaku. Makibat ku potang mamaus kayu. Nung ala na kayung manggipit, manabusu, o magsalitang e mayap. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. O Dios ko, malunus ka kaku, uli na ning alang kupas a lugud mu, uling ning maragul a lunus mu. Wasan mu lang kakung kasalanan, linisan mu ing sabla kung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Balu ku lang kakung kakulangan at ding kakung kasalanan. Parati lang atyu kaku ring kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depatan ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku, makatuliran ing parusan mu ku. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. E mu la buri ring ain sakripisyu, nung ali, keka kaku lang ibie, ni e mu katulan ain durulukan. Ing ain ku, O Dios ko, mamuyang espiritu, ing pusung sisisi at mapagkumbaba, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dinatang la kang Jesus ding alagad nang Juan a Maminyag. At ngarang mengutang, "Obat ikami ampon ding Pariseo mag-ayunu keng maralas, dapot e la bitasang mag-ayunu ring alagad mu?" Nganang mekibat Jesus, "Malyari la waring lungkut ding kumbidadu king kasal, kabang kayabe re pa ing lalaking kinasal? Ali la. Potang e ra ne kayabe ing lalaking kinasal, kanita la pa mu malyaring mag-ayunu." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning. Good morning pu, Among. Malamig, no? Pero yung mga senior citizen, parang hindi man malamig, oh. Feeling sanay sa lamig, no? Yung pong mga pampalamig, no? Ay, pampalamig. Yung mga jacket natin, mga sweatshirt, no? Pag ganyan, eh, lumalabas pag malamig na ganyan. At hindi mo naman kailangan isuot pag mainit, no? Bagamat yung iba po, kahit na mainit, naka-long sleeves pa rin, naka-jacket, habang butik-butik yung pawis. Kasi forms, no? Pamporma lang yung jacket, no? Kasi pag nakasuot yan, feeling pogi, no? O kaya feeling maganda. Pero ang dahilan, ang kaya ka nagja-jacket, eh, para sa lamig, no? May mga bagay-bagay na may dahilan kung bakit natin ginagamit, no? Ganon din po yung fasting, no? Yung fasting, hindi naman kailangan araw-araw nagfa-fasting ka. Meron lang dahilan kung bakit tayo nagfa-fasting. Ang fasting kasi isang uri ng sakripisyo, no? At ang pakay talaga ng fasting, eh, hindi para tayo pahirapan. Hindi naman talaga para tayo ang maghirap, no? Hindi yun ang pakay niya, no? Ang pakay ng fasting ay ang Panginoon mismo. Kaya tayo nagfa-fasting para mabigyan ng panahon at oras ang Panginoon sa buhay natin. Kaya kung nasa sa atin ang Panginoon, eh, bakit kailangan pa ng fasting? Kasi the primary purpose of fasting is really to gain Jesus. Ang ganyan. Kaya ito po yung pinupunto ng Panginoon sa ating ebanghelyo ngayon, no? Tinanong siya ng mga alagad ni John the Baptist kung bakit sila ay laging nagfa-fasting at saka yung mga Pariseo, samantalang yung mga alagad ng Panginoon, ni minsan daw hindi nila nakitang mag-fasting. Kaya nung sinagot ng Panginoon, sabi niya, "Paano naman magfa-fasting? Paano magiging malungkot ang mga nakikipagkasal kung kapiling pa nila," sabi niya, "ang lalaking ikinasal?" At dito po, eh, inalintulad ng Panginoon ang sarili niya sa isang lalaking ikinasal. At alam niyo po, sa kultura ng mga Hudyo, kung mayroong isang masayang-masayang okasyon, ay ang kasalan, no? It can take even up to 1 week ang celebration. At hindi sila tumitigil nagdiriwang habang nandun pa yung lalaking kinasal. Pag umalis na yung lalaking kinasal, sa kultura nila, doon titigil ang selebrasyon. Kaya para bagang ang Panginoon sinasabi rito, paano sila maging malungkot? Paano maging malungkot ang aking mga alagad habang kapiling pa nila ako? Siguro nga po ito, no, to be with the Lord ay walang boring moments. Para kung kapiling ang Panginoon, walang malungkot at walang nakakasawang mga sandali. Lahat ng sandali masaya. Kaya ito po sa panahong ito ng Kwaresma, kaya nagfa-fasting tayo. Ang dahilan lang, hindi lang tayo para madama natin ang magugutom, no? Para madama natin yung hirap ng wag munang kakainin yung favorite, yung ganyan. Hindi. Kundi ang direksyon ng fasting natin is to gain Jesus, no? To be with the Lord, no? Kaya sabi po ng first reading yata yung ano, sabi niya, "Ang gusto kong fasting," sabi niya, "hindi yung mga ginagawa niyong wala namang kabalastugan, na, kundi yung pagmamahal sa kapwa, yan, paggawa ng kabutihan, yan." Kasi para sa atin, kapag nagmamahal tayo sa kapwa, eh, parang binibigay na natin sa Panginoon ang pagmamahal na yan. Sa paggawa ng kabutihan, para nating sinasabing, ang Panginoon ay sumasa atin. Kaya naway ito po ang ating pagfa-fasting ngayon, ang maging bunga nga ay lalo tayong maging malapit sa Diyos. Hindi lang nadama natin ang magutom at feeling blessed tayo kasi nagsakripisyo tayo, hindi. Kundi we felt na ang Panginoon ay sumaatin at sumasa atin. Kaya po sa langit, alam nyo, sa langit wala nang fasting. Wala nang paghihirap doon. No? Wala nang kalungkutan. Bakit? Kasi kapiling na magpakailanman ang Panginoon. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon, hindi lang sa pagpapahirap ng sarili, pagpapakasakit, kundi sa ganap na pagkabuklod at pagkaugnay sa Kanya. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, "Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu." Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Potang babie keng limus, tuturu mung e mi la lalantad ing kekeng sarili, saupan mu keng gawa kaniti, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, makayungyung keng abusuan mi ing kekeng talapagobra. Maburi keng makibungil at makiargu, dikil karing mangalati at alang ulagang bage. Ibie mu sa kekami ing pamanalastas king bukud mu yang metung a bage ing importante, ing bie alang angga, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, ing kekang apostol Santiago, sasabian na ing malagwa keng manabusu kapamilatan ding dila mi, manyira keng puri, magsalitang marok laban karing para ming tau. Saupan mu keng misane karing kekeng dila, king tune pamag-ayunu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu, at tumula king lugud mu. Kalupa nitang king panaun mu, O Ginu, dakal la pa ring magpalimus, dapot dakal la karela ring taung atyu king masipit a pamangailangan. Saupan keng kumilos para karela king metung a paralan a makakristiano, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipagkalub mu kekami, O Ginu, ing maging mapaglunus at makasadyang sumaup kalupa mu. Ibuklat mu ring pusu mi king pamangailangan ding kekeng kapatad, ban amanan mi ya ing labuad ning kekang pangaku. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing aid. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting Eukaristia ning Kuaresma, sumulung ke sana king lugud mu at kasuyuan, at maging karapat-dapat keng daun keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Aduan mung ipasiag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi, at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing atyu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu na di Gerardo, at ing talasuyu mung Sister Mary Rose, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tamu ngening wagan ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. kekayung bie. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagularing ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamakirake mi kaniting misteryo, ikabus na ke sana karing kekaming kasalanan, at gawan karapat-dapat king kekang makapaldan a kayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, o meta na ngening luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw. Marami pong salamat. Thank you. Mimingat tangan pu.